Xefe Estadu Maiór Jerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek hatete, edukasaun ne'ebé kualidade fó dalan ba foin-sa'e sira ho ideia inovativa ajuda rezolve problema nasaun nian. Falur hato'o lia hirak ne'e liuhusi diskursu iha serimónia graduasaun DEET iha salaun DEET, kuarta ne'e. Nia hatete estudante sira-nia susesu mak hanesan reflesaun husi manorin sira, tanba sira-nia apoiu fó forsa no apoiu haforsa sistema edukativu iha Timor-Leste. Nia mós akresenta edukasaun sai fatór estratéjiku hodi harii sosiedade ida ne'ebé prósperu no pasífiku, atu kapitaliza oportunidade ne'ebé oferese husi orden ekonómiku mundiál foun. Edukasaun superiór sira iha devér hodi ajusta an tuir transformasaun konjuntura orden mundiál liuhusi misaun, organizasaun no jestaun. Nia mós husu graduadu sira katak responsabilidade ida-idak nian mak atu lidera, enkoraja desizaun no hahalok tuir valór DEET nian no mantein padraun aas iha sosiedade. Maria Tavares, Donanciano Magalhães, STL News.